Amser nawr ni ddal lan gyda brenhines y Gajets. Rhi Morgan. Hello, hello. Mae di bod yn rhy hir. Ond gwybod, mae di bod bach o spel, di fe, fi wedi bod yma. O, di glei. Sal dim cor ond da fi, yna fe. Na, Dal i aros. Falle erbyn tro nesaf fe. Nawr, mae deryn bach yn gweithio i, wyt ti wedi cael swydd newydd? Odi, mae'r deryn bach na'n iawn. Fi wedi cael swydd newydd, diolch yn fawr. A dwi'n gweithio i Nokia nawr, so sgwennu am ffôns Nokia. Ond ti dal yn mynd i allu cael gafel yn y Gajets? Hai becso, bydde ddim yn ffrinnes y Gajets, so dim Gajets da fi, so mae digonedd da fi ddangol chi. Hwri! Wel, ni am wneud bethau ychydig bach yn wahanol wythnos hon, achos mae chi, wedi teg iddi, wedi paratoi ychydig o dips i ni. A mae ti siwt ma edrych ar ôl eich teclynnau, gan ddefnyddio pethau allwn ni ffindo rownd y tŷ, ie? Ie, yn union, dyna bethau rownd y tŷ, a'r peth cyntaf ni'n ddefnyddio yw pasta medd. Na, fi'n gallu gadw ddefnydd un lan. Mae yn gallu gadw y Gajets dyn lan, so... unrhyw basta yna, jyst rho fe dan bach, tua maint dewin fach di. Wedyn rwbo fe mewn i'r Gajets. So mae'n bendant o keyboard, beth fel la, i gael rwng mewn y botwnau, jyst rwbo fe mewn. A dydw i'n mynd i newidio'r teclyn o gwbl, nag yw e? Dim o gwbl. Bydd y falas o ti'n dyddi fer y sgrin. Bydd y falas wedyn. A wedyn ti gadw yn bach, sycha fo off. A wedyn, cona, sgleinio i gyd. Sgleinio. Hyfryd. Wel, fyddai'n mynd ar bron fel newydd. Mae'n gwybod, ti'n llyddu fel dy gamra, ti'n gyfrifiadur, unrhyw beth, mae fe'n iawn iddyn nhw. Perffaith! A sbel yn rhatach fyd na'r... Lot ratach na pethau ti'n prynu gynnau Gajets yn arbennig ar gyfer hynny. Oce, newn ni symud mlaen i'r papur ffoil ma sy'n fan hyn. A beth yn union mae hwn yn mynd i helpu ni allu wneud? Wel, beth mae hwn yn gwneud yw i ti gael signal gwell ar gyfer mynd ar y we. So gweud bod router dy ti, so mae Wi-Fi dy ti yn y tŷ, ond ti'n gweld, dyw'r signal ddim rhy dda, gweud bod y router ngor yn y stafell. Ti'n byw yn y top. Neu bod ti'n byw lan loft, yn gwybod, mae dy ffrind i'n joio internet lawr llawr, so ti'n cael mynd ar y we. Wel, ti'n defnyddio'r ffoil, a mae'n i ti'n neud yn gyna. A wedyn ti'n rhoi e lawr, gweud bod ti'n ngorn ar y stafell, drws nesaf rwta, wneud y signal, fynd fyna, bwrw'n erbyn e, a wedyn bant a ti ar y we. A wedyn fydden ni'n cael Wi-Fi cyflymach y bethau? Ti'n cael Wi-Fi cyflymach, ti'n lawr lwythio lot gwell, a mae jyst y signal yn lot gwell, ti'n bydd yn lot gyflymach i ti. Hyfryd! Mae'n gweithio fel drych, rili, yn dweud? Ti'n llenyddi fel gweud bod llygod a ti'n llenyddi fel drych fed. Ti'n neud doi beth ar un bryd. Ac yn olaf, mae dy ti reis. Oes, reis. A beth fi wedi bod yn gwybod y chef i ddwyn bach o reis. Ond, beth sy'n digwydd nawr? Pa poeni fi'n droi fan hyn i ôl bach o ddwr. Reit, beth sy'n mlaen dy ti nawr, Ri? Wel, gweud bod chi'n nawr yn cael ffôn sy'n mynd bod ti'n mynd ar y dywyliau, a gweud bod ti'n ngofio bod y ffôn and the drunks. A ti'n nid o mewn i'r pwll nofio. So mae ti'n mynd ffôn na mewn? Mae fe mewn. Ond, pidwch o poeni. Mae bowlen o reis yn ni. So, rwyd y ffôn syth mewn i reis, tan y SIM card mas o SIM card y ti mewn i gadw dy holl contacts i gyd, rhoi'r reis ar y top, a wedyn, mewn cwbl o oriau, bydde'n sych, a bod ti'n neud fe fel newydd. Wel, diolch yn fawr. Tip defnyddiol iawn fyna. Os oes reis dy ti yn dyfag ar gyfer y trath, wedyn ti'n iawn. Dyma beth sy'n eisiau ni wneud. Diolch yn fawr i ti am baratoi'r tips fel. Ti hefyd wedi dod ar y teclynnau diweddara ar y gyfer ni. Beth sy'n da ti ni heddiw? Wel, mae microffon dy fi'r enw y Yeti. Mae Sony Blogi sef camcorder dy fi. A mae rhywbeth bach dy fi. Sa'n gwybod ti wedi clywed amdano fe? Yr Apple iPad. Na. O braidd ddangos i ti. Fi ffili aros i weld yr iPad ma. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i ti. Rhi Morgan.